Hola, ¿cómo están? Espero que estén bien porque yo, Estoy bien, bien. ya, eso me quedó chombo y pico. Hola, bienvenidos una vez más al canal de System Insight. En esta ocasión les voy a traer un unboxing de un producto que estoy probando, que llevo ya un par de días con él y que me está gustando bastante. Los pongo en contexto. A mí siempre me han gustado los teclados tipo laptop. O sea, esos teclados de perfil muy bajo, con teclas en forma de chiclet. Tipo, por ejemplo, el teclado del Apple Keyboard o el Apple Magic, ¿se llama? El Keyboard, Magic Keyboard, ajá, Magic Keyboard. El Satechi que tengo por aquí. 3 hours later. El Satechi que tengo por aquí, si se fijan, es un teclado que tiene un perfil muy bajo en las teclas. Es prácticamente pegado. Este es un teclado que me encanta en lo particular. Es muy sólido. Las teclas funcionan muy bien. O sea, es un teclado que realmente no he tenido un teclado mejor que este, o que me gusta más que este. El problema es que este teclado Satechi es solamente para MacOS. One eternity later. Y yo, como muchos saben, estoy usando Linux. Entonces, nada, estaba buscando algo que fuese más modular, algo que me permitiera usarlo tanto en Linux como en MacOS, o en Windows, o en Android, en iOS, donde yo quiera, y que pudiese cambiar las teclas para que en según qué sistema operativo esté, pues me funcione con una tecla o con otra. Entonces me puse a buscar muchísimo. Yo tenía varios requisitos. Primero primero que tuviese retroiluminación. Me encantan los teclados con retroiluminación. Es algo que me gusta mucho, sobre todo cuando trabajo con luz muy tenue. Lamentablemente, compañías como Apple tienen teclados de más de $100 y no tienen eso. Satechi, que es una compañía mucho más pequeña, hace un teclado muy parecido al de Apple por mucho menos dinero y con retroiluminación. Que fuese un teclado de perfil bajo, como les mostré, que fuese un teclado con teclas de chiclet. No me gusta el teclado tradicional con esas teclas pegadas. Que además fuese compacto. No me gustan los teclados con teclado numérico. Me gusta que sean lo más pequeño posible. Y buscando por aquí, buscando por allá, buscando por allá, el único teclado que realmente me convenció es este que está aquí. El Keychron K3 versión 2. Digo versión 2 porque tiene tres versiones. La 1, la 2 y la 3. La 1 y la 3 tienen las teclas muy parecidas y no tienen nada que ver con este. Y te preguntarás, si tienes este en la caja, ¿por qué está aquí? Es el mismo. Sí, es el mismo. No es que sea un comprador compulsivo, no es que esté comprando por comprar, no es porque me ha comprado dos teclados. No, es que me compré inicialmente pero las teclas de sustitución, las que tú cambias de Windows por MacOS, tienen sus problemitas, parece que están como rayadas, se le ha caído la pintura o qué sé yo. Y nada, pedí un reemplazo y este es el reemplazo. Por suerte, porque hice un primer video de unboxing. Estuve como una hora y tanto hablando cáscara porque no había añadido la fuente de OBS en esta escena y está mudo el video, así que por suerte me llegó este teclado como reemplazo y es el que vamos a ver en este video. Así que nada, como pueden ver aquí te lo explica. Esto es un teclado de teclas de perfil bajo. Es un diseño compacto, tiene 86 teclas. Sirve para Windows y para MacOS. Tiene un interruptor, ahora se lo voy a enseñar. Puedes, digamos, emparejarte a tres dispositivos. La batería dura de 1 a 2 semanas según si usas o no la retroiluminación. Y tiene hasta 22 o más efectos de lucecitas, ¿no? Si te fijas en el teclado, es muy compacto, como digo. Fíjense las teclas en formato chicle. Son muy simples, son muy fáciles de limpiar. En este caso, fíjense. Está muy bien. Tiene esta tecla aquí arriba, que es para cambiar los modos de la retroiluminación. Según cambias aquí, tiene varios efectos. Ahora con la luz no se va a ver bien, pero bueno, tiene varios efectos. Tiene aquí dos switches. Uno para poner de Bluetooth apagado o USB, el conector USB que está aquí, o para pasar de Windows Android a MacOS iOS. Eso es básicamente. Por la parte de abajo tiene estas pestañitas, las tiene doble, una con un perfil más pequeño y
y luego esta con perfil un poco más grande, según te guste tener el teclado. En mi gusto personal, me gustaría que estuviese un poquito más levantado. Aún con las pestañas así, no tiene la altura que me gusta. Con lo cual yo lo que hago es pongo la pestaña más o menos recta aquí. Trato de aquí, de que así, para que no se mueva. Y ahí sí me queda la altura que me gusta. Pero, bueno, en fin, el teclado está muy bien. Las teclas se pueden, evidentemente, intercambiar. Así que vamos a ver qué es lo que trae la caja con el unboxing de este que está aquí, que es nuevo y que es el que voy a usar a partir de ahora. Como ven, en la caja negra con el logotipo de Keychron, no tiene nada otro mundo. Se saca hacia arriba, se deja caer la parte de abajo. A ver si logro, a ver, de esta toma se ve mejor. Y una vez que tienes aquí, tenemos esta espumita de protección. Tenemos un manual que está en inglés y en chino solamente. No vi versión española aquí por ninguna parte. Aquí te explica varias cosas como para aumentar, por ejemplo, el brillo de la retroiluminación, una serie de cosas. Esto hay que repasarlo, pero evidentemente. Tiene una guía rápida en este folletito, donde aquí también puedes ver una serie de comandos y cosas y de instrucciones para que básicamente están en manual, pero de forma más rápida. Eso está bien. Tiene este protector. Bueno, ante el protector aquí tenemos las teclas intercambiables. Espero que estas sí estén bien. Parece que sí están bien. No tienen problema. Tenemos el cable USB. No es un cable, bueno, parece trenzado. Más bien de USB-C a USB-A. Ok. Y aquí tenemos esta herramienta para cambiar las teclas. Eso es todo lo que tiene por esa parte. Luego tiene este protector para el teclado. El teclado tiene muy buena calidad. Tiene muy buena construcción. Y luego el teclado está en este hilito de plástico que vamos a quitar de aquí. Y como ven, es exactamente igual que el otro. Lo que pasa es que yo ya he hecho algunos cambios. Esta tecla de arriba la había puesto de la que trae naranja. Se la cambié aquí. Y aquí le había puesto también la tecla, trae Option y Command. Y le puse la de Windows y el Alt. A few moments later. Tenemos la tecla Command, la tecla Option. Y aquí tengo la tecla Windows, la tecla Alt. Que también se cambia aquí y aquí. Básicamente es todo. Cuando tú vas a emparejar el teclado con la computadora, oprimes la tecla Function y 1, 2 y 3, cualquiera de los tres que tú quieras conectar, o sea, los dispositivos que quieras conectar, unos 4 segundos y se deja mostrar en los dispositivos para digamos, emparejar el que dice Keychron. Entonces, nada, esto es básicamente el unboxing, lo que trae. Debo decir que el teclado tiene muy buena calidad. Se siente muy bien. Es pesado, de hecho. Esto, no sé, parece metal. Esta parte es metal. No sé si esta parte puede ser plástico. Pero se siente muy bien, ¿eh? Se siente muy bien. El sonido de las teclas también está muy bien. Mira. Si me lo pego aquí al micrófono. Es un teclado mecánico y aún así no suena tanto. Es más, lo voy a poner aquí y voy a teclear para que escuchen cómo, o sea, hablando normalmente en el micrófono, así es como se siente el teclado. Estoy tecleando, fíjense. Prácticamente no se escucha para hacer un teclado mecánico y eso me gusta mucho. Entonces, nada. Es cierto que las teclas, o sea, en comparación con Satechi, son más suaves, son más blandas, digámoslo así. De hecho, una cosa que tengo es que me tengo que acostumbrar a este teclado nuevo. ¿Por qué? Porque básicamente la disposición de las teclas son distintas con el Satechi. Si se fijan, el Satechi tiene la tecla Function de este lado y la tecla Function está de este lado, del lado acá de la barra.
Entonces me tengo que acostumbrar porque a veces me confundo. Porque como yo estaba usando este en Linux, había cosas, por ejemplo, para borrar, que tenía que usar la tecla Fusion y Delete, que ahora simplemente con el Delete ya está. Entonces este teclado además, el Keychron, incorpora teclas nuevas que aquí no están, evidentemente. Como por ejemplo esta de Page Up, Page Down, Home, End, que esto no está en este teclado. Tengo una tecla aquí específica para capturas de pantalla. Aquí no hay ninguna. Yo capturaba con esta tecla que es de expulsar el CD, que eso no se usa en ninguna parte. Por lo demás, el resto de teclas son muy parecidas. El Enter es del mismo tamaño que este. Pero, o sea, si este teclado fuese como este, sin esta fila de teclas aquí, fuese también perfecto. Pero bueno, no lo es. Aquí en este teclado tenemos el Backspace y el Delete. O sea, son dos teclas que sirven para borrar. Aquí nada más tenemos esta, el Delete. Y bueno, en MacOS para hacer la función de esta es con una combinación de teclas. Entonces, son diferencias que hay que acostumbrarse, evidentemente. Todas las teclas multimedia, todas las teclas estas de bajar, subir el volumen, todo eso, tengo que hacerlo con el Function. Por defecto son los del F1 al F12. Entonces son cosas que tengo que acostumbrarme, pero que me está gustando muchísimo el teclado. De hecho, me voy a quedar con él. Voy a volver este, que tiene estas teclas con problemas, y me voy a quedar con el nuevo. Así que nada. Lo mejor de todo es que este teclado tiene las tres versiones. Las tres se pueden comprar, por ejemplo, en Amazon. Esta versión 2 está en menos de $70, que es un precio para la calidad que tiene, para todo lo que ofrece. Me parece más que bueno. Es un excelente teclado. Y nada, yo lo recomiendo. Yo esta marca lo había escuchado muchísimo. Keychron para aquí, Keychron para allá, Keychron. Y yo no le había hecho mucho caso. De hecho, llevo 5 años prácticamente usando Satechi. Encantado con ese teclado. Ya te digo, me encanta. Para Mac, este teclado está bien. El del Logitech está bien. De cualquier marca que tú quieras, está bien. El Satechi para Mac es espectacular. Espectacular. Es para mí más parecido a un Apple, a un Magic Keyboard de esto de Apple. Eso también a gusto cada cual. Pero bueno, tengo que acostumbrarme a este teclado porque es un poquito diferente. Así que nada, lo dejo por aquí. Gracias por ver el video y nos vemos en la próxima. ¿Ok?